Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 1:30 wa wĩoo mũsyaĩĩsya, ti matukũ 3 mweinĩ wa 12 mwaka nĩ 2022. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo vonthe vala wethĩwa wĩtindĩla watinda nesa, na ĩndĩ yavika ĩsaa ya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo ala ũkwĩtawa ninyie Veronica Syombua, na Sharon Ndinda ũkwĩthĩwa aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ wĩsĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na ĩndĩ tũkĩtha tũkwete maũvoo makonetye ũu. Mevo maũvoo ma kyeva nthĩnĩ wa andũ ala atatũ mendete alũsinĩ Karen na mavikĩĩa na ũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa ũkwata mbanga. Ĩndĩ kwa oyu, eka tamba ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Hustler Fund nĩ ya kũtetea mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, nĩ ũneeni wa mũmbunge wa Kibwezi West. Minista wa ũtalii, kĩthĩo na nyamũ sya kĩtheka kũvingũa ĩseso ya kũtanĩa kĩthĩo Kitui. Andũ atatũ kũtiwa nĩ thayũ maendete alũsinĩ mũsyĩnĩ wa Karen, Nairobi. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya ndikwĩa no tũkwatane ĩmwe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ twambĩĩsya kauntinĩ ya Makueni. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũnene wa kũtanĩa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, na vala andũ ala mekalaa na mamutha asu me mwanya kuma kauntinĩ ya Makueni matũla mũtĩ kaunti ĩsu na ũtongoi wayo kwa kũema ũmathĩnĩkĩa ũndũ vaĩlĩtwe kwa maũndũ makonete myanya ya ũtongoi o vamwe na kũthũkũmwa. Maitũla mũtĩ silikalĩ ũsu wa Makueni kwa kũsakũa andũ mate mamutha me mwanya kũvikĩĩa na kũmatongoesya. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwe ũkũtũvingũĩa maũvoo maitũ. Alemavu kũndũ methĩawa movete ona. Kĩwanzanĩ kya Ũnoa vaa mũsyĩnĩ wa Wote, na vala kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa andũ ala me mamutha me mwanya kyatwaĩĩw'a, nthĩnĩ wa ũneenany'a na ũmwe woo, na ũla nĩ Agnes Mũsembi, nĩwaelesya kana silikalĩ wa kaunti ndwĩkĩte mĩtalatala ya kwĩana nthĩnĩ wa isese sya ũima wa mwĩĩ, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana andũ ala me mathĩna ma kwĩw'a nĩmatetheew'a na andũ ma kũalyũlya kĩla kyaneenwa kwa nzĩa ya meko. Agnes akĩweta kana aa matew'aa nĩmavĩtĩaa ĩvinda yũmũ yĩla ndakĩtalĩ syũmaelesya ndawa sya kũthooa kana syĩndũ ingĩ syũkũnya ũiiti vate mũndũ wa kũalyũlya kĩthyomo kyoo kwa nzĩa ya meko. We have a lot of challenges for our dear people who are hard of hearing, because when they go there, there are no sign language interpreters. If they want to be given some drugs, even they cannot know what they are told by the health practitioners. So I'm requesting whether we can have sign language interpreters in all hospitals or in all institutions, government institutions. Jackson Mũtukũ nake ũla nĩ ũmwe woo nĩwaelesya kana mo ta andũ me mamutha me mwanya mena kĩũyũ mũno ĩtina wa kũema kũtambũlĩwa nĩ silikalĩ wa Ngavana Mutula, na ũla ũtanaasakũa ũmwe woo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ wa kaunti kana nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Makueni. Nataka niseme ya kwamba in the offices we are not well represented. Nilitembea sana, nikaingia ofisi ya lands, nikaingia ofisi ya agriculture, nikaingia ofisi ya gender, na nikapata ya kwamba wale watu wako pale, they have no disability. Nikijaribu kuwaelezea, they are fed up with me, they don't want to congratulate me. Na hiyo kitu, that is discrimination, application of the law. In the ward level, we want a representative. Kwa sababu wanaingia pale, wanapata yule ako hapo ni ward admin, village admin na MCA. Na MCA anachagua watu wake ambao wengine sio walemavu, they discriminate us. Yu nĩmaumya wĩto kũla kwĩ Mutula malilikane nthĩnĩ wa ũseũvyo wa silikalĩ wake nũndũ kĩthito kyoo kya kũkomana na ngavana kĩinesa kũsyaa matunda. Kwa national, they are trying. Because we have seen that we have got also, tuna mtu kama kwa Yala, tuko na viongozi wale wakubwa, lakini huku chini kwa counties, counties zimekuwa kero kwa mlemavu. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Mũkovo wa Hustler Fund nĩ mũkovo ũũseseea ene nthĩ maikavenwe ũtee na mĩkovo ĩngĩ ĩla ĩnenganawe nĩ vengi sya kĩmbene na mĩkovo ĩngĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mũmbunge wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, ũla ineenea kavindanĩ kala wavikaa kyathĩnĩ kya mathiko wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North, kauntinĩ ya Makueni, vala wendaa ene nthĩ kwosa ĩvuso na kwosa mĩkovo ĩsu kwĩyendeesya maũndũnĩ ma kĩviasala. Kwoou aimathuthya ala mekwosa mĩkovo ĩsu mavikĩe na kũmĩtũnga nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kwongelwa kĩwango kya mĩkovo kĩla maĩle kwĩthĩwa maikwata. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kya mathiko kĩla kyatwaĩwe kĩsionĩ kya Nthongoni, Kĩkũmbũlyũ ya ĩũlũ nĩ kauntinĩ ya Makueni, vala mũyumbe ũũ wa ĩvinda ya mbee wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa Mwengi Mutuse wathuthya ene nthĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ na Kenya kwa jumla kwosa ilovia sya kĩnandũ kya Hustler Fund kĩla kĩnambĩĩsw'e rasmi kyumwa kĩĩ nĩ President William Ruto nĩ kana kwĩyendeesya kĩviasala na kwĩthanthasya. Andũ makwa ma Kibwezi West, andũ ma Makueni na andũ ma Ũkamba mose mbesa ila sinalonjiwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto sya Hustler Fund, malike simũnĩ, mwa apply mbesa nĩ kenda itũtetheesye mathĩna ala me kũũ Ũkamba, ala makũnaa viasala ya ndaa, mekwenda ũkomboa sukuma, mekwenda ũkomboa kĩtũngũũ, nĩ kenda andũ mathooaa mbũi, mathooaa ngũkũ, andũ ma vaita ila syĩkũnawa kũũ Ũkamba. Namũkũlya kwa ndaĩa, mwose mbesa isu sya silikalĩ, syĩ kava mbee wa ila mwosaa sya Tala, syĩ kava mbee wa ila mwosaa sya Fuliza, syĩ kava mbee wa mbesa mbingĩ ila inenganawe, o na ila imwe syĩsaa ũtuma mũtavĩwa mũkavenwa o na syĩndũ syenyu sya mũsyĩ. Mutuse, ũla watangaasie mũũngamo wake wa kĩũteti kwĩtha wĩ wa silikalĩ wa William Ruto wa Kenya Kwanza, aimenda ene nthĩ aa kwĩthĩwa na ũĩkĩĩku kũtũnga ilovia kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte nĩ kana kwongela kĩwango kya ilovia ila maĩle kũkwata. Ũu yũkĩte na amwe ma ene nthĩ kũlalamĩka ilovia ila meũkwata ta sya nthĩ mũno. Mũikeyove, osai mbesa nĩ sya silikalĩ, na mwoosa mũyĩĩva, nũndũ ĩndĩ waĩva now'o siendeeaa na kwongeleka. Waĩva nĩw'o ũkaendeeaa na kwĩthwa na mbesa mbingĩ. Nĩnasyaisye regulation ila inaetiwe mbunge sya Fuliza, sya mbesa ii sya Hustler Fund, mũiketĩkĩle ũkengwa. Vai mũndũ ũkatwawa kotinĩ. Nĩw'a andũ maitũ maĩwa kana aĩ wosa mbesa walea kũĩva ũkatwawa kotinĩ. Aiee. Vaingwa kũtwawa kotinĩ. Vaingwa kũtwawa kotinĩ, tũnasyaisye mwĩao ũsu mbunge twethĩa nĩ mwĩao mũseo. Kũkonya kĩnandũ kya ũendeesya wa ilio mbunge kya CDF na kĩla kĩnanengiwe lĩngĩla wa kũendee ĩtina wakyo kwĩtha kĩnaũngamĩtwe nĩ koti. Mutuse aiweta wanya wa ilovia syakyo ũla ũvanĩwe kwambĩĩsya matukũ 9 ma mwei ũũ wa 12 ta ũũtetheesya kwaĩlya maũndũ maingĩ ala manaũngamĩte ta ma kĩsomo. Nĩ ũmwe katĩ ka komitii ĩla ĩnaseũviswe nĩ mbunge ya ũsisya mwĩao wa CDF. Tũtangaase kana yu nĩtũnakwatie commitment kana kwambĩĩa kyumwa kĩĩ kyũkĩte matukũ 9, CDF nĩkwambĩĩa kumw'a. Nĩ andũ makwa ma Kibwezi kana mbesa syooka, kĩla mũndũ vala wakũnĩie kula kĩtuonĩ, nĩngũtũmana nĩ kenda syana ila site na syana syĩyandĩkĩthye nĩ kenda tũinenge bursary. Syana ila inaminie kĩlasi kya 8, wĩthĩe syĩthi form 1, mwei wa mbee, mwei wa kelĩ, nĩtwainenge bursary. Na ila syĩ secondary, mbingĩ itanasoma tamu ũũ wa katatũ nũndũ wa kwawa nĩ mbesa, wĩthĩe nĩtwamatetheesya. Mapasita makwa monthe ma Kibwezi, ĩndĩ tweeyaanĩie ĩvinda ya campaign, o nenyu nĩngũmũtengea mbesa syenyu kando, nĩ kenda syana sya pastor ũla ũte na ũkwati, wĩthĩe nasyo nĩsyatetheesya kũsoma. Mathiko aa maendeea wodinĩ ya Kĩkũmbũlyo ya ĩũlũ, vala mĩĩ ma ũmwe wa asikalĩ ma KDF kwa ĩsyĩtwa Patrick Mwema, ũla ũnatiwe nĩ thayũ nthĩ mũtũi ya Somalia. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ene nthĩ ma Makima, Karaba na Riakanau kũya Mwea yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa mavalũa ma itheka kana title deeds sya mĩũnda ĩla mĩkũũ kwĩthĩwa syumie. Ũũ nĩ kwĩanana na MCA wa ward ya Makima, Philip Nzangi, vala ũkũneenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Mwanjo, vala wenda ene nthĩ asu kwĩthwa na ũu kavindanĩ kala mekwĩthĩwa meteelete kwosa mavalũa asu. Benson Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Philip Nzangi nĩwamaĩkĩĩthisya ene nthĩ ma Makima title deed ila syumĩte ta sya mĩũnda ĩla yaaĩtwe mwakanĩ wa 1978 na kũmakũlya mevetangane na nzeke sya andũ ala methĩĩtwe maitũmĩka kũthooesya ene nthĩ wia wa kana title deed sya kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme kĩla kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ngusanĩsyo kuma mwakanĩ wa 2018 ta ivikĩĩte na kuma. Nĩsĩ ngavana, Ngamanya County Commissioner na DC na lainĩ yake, na ngamanya Nzangi, ndyĩsĩ mũndũ ũngĩ ũkeyĩsĩla vaa mbĩlĩlo na maũndũ make, oke kũetae ithokoo kũũ. Ũsu ũngĩ ooka mũkũne isuti athi kũla wĩsĩ. Tondũ ti mũnenge wĩa nĩ inyw'ĩ, ti mũandĩke vandũ ĩ silikalĩ, nĩ wĩa wa ũtũmĩa mbesa sya shirika kũothothea kaũ na kĩmena andũnĩ maitũ. Nakwa yu, nĩwĩsĩ ĩla nĩneetasya kula, nĩnaneenaa mbola. Nĩmũnenga authority yu, mũndũ aete Kasese tũdili nake. Nĩmũnenga authority ĩsu. Mũndũ aete Kasese nĩmũtangaasĩe vaa, nĩ kenda mũuo wĩkale va, vaa kwitũ. Nĩmwanenga ũwezo ũsu, nenyu mwanenga ũtonya. Wĩa ũsu nĩngũtethya. Serikali ipo na viongozi wapo, na hawa watu watahudumiwa na serikali. Sasa tumechoka kazi ya watu kuja kuleta mikutano ya kuacha watu wengine na woga. Ũkethĩa wĩ ũkoma kwaku nĩ ndeto ĩndĩ ũtavĩw'a vandũ vangĩ, na mũndũ ũsu nde ovisi wa silikalĩ ũĩ, na nde ũtongoi waanengwa nĩ mũndũ. Makũne mawĩa ala angĩ onthe tũi na thĩna namo. Moke matũmanthĩe syĩw'ũ, twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Ngewa ya mĩũnda yu yĩtiĩwa silikalĩ, ene nthĩ ma Makĩma na atongoi moo. Ene nthĩ aya nĩmaelesya ũtanu woo kumana na ĩtambya yĩĩ, maiweta ta methĩĩtwe mayĩkala na wia na kwĩtũĩa kwingĩ, na vala mamũtũngĩa mũvea ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Embu Cecily Mbarire nĩ kwondũ wa kwĩkya na ĩtheka title deed ila inatw'ĩka ta syaumĩte na kũmwenda syavikĩĩa na kũawa kĩawe kwa nzĩa yĩna ũthei. Nĩenda kũtũngĩa silikalĩ mũvea nũndũ wa title deeds ila syumie sya mwaka wa 1978, na nĩtwenda ũkũlya silikalĩ kwa ala onthe meĩthwa mate na mĩũnda, nũndũ nĩtwĩsĩ ĩvindanĩ yĩu ti andũ onthe manengiwe mĩũnda. Andũ aingĩ nĩmatiiwe nza na nĩmaĩle nĩ ũkwata mĩũnda. Twenda ũkũlya silikalĩ andũ ala meũtiwa nza kana ala mataakwata mĩũnda, nũndũ mekw'o na naingĩ nthĩnĩ wa Mwea Ranging Scheme, makonisindĩwe nĩ kana kĩla mũndũ wa Makĩma ethwe na vandũ wĩta mũsyĩ na ethwe na valũa wĩta title deed yake. Twĩamba ũmũtũngĩa mũvea Mheshimiwa witũ Nzangi pamoja na Cecily Mbarire, ũla tũnamũnyuvie tawe county governor witũ, nũndũ wa kwĩthĩwa title ila inatwĩte siemeete kotinĩ kana inekalĩte ĩvinda yingĩ. Nyie kuma ndisyawa neew'aa title kũũ iyaauma sya kũya matanginĩ, na yu nĩĩw'a nĩsyumie, na nĩĩw'a already syĩ vakuvĩ, syĩ o vaa kwa DO, nĩtũ andũ nĩmeũnengwa ala me na mĩũnda ĩsu. O ĩngĩ nĩmamwenda MCA wa ward ĩno ya Makĩma vamwe na ngavana kũĩkĩĩthya andũ ala matũĩte mĩũndanĩ na ti yo na ĩla yĩsĩkĩe ta matangi, na ala mate na mavalũa ma mĩũnda ĩsu kũĩkĩĩthya thĩna woo nĩwakunĩkĩlwa na itho ya kelĩ. Ve andũ ala matũĩte mĩũndanĩ ĩsu mĩae mataakwata valũa na masyaĩwe vo takwa nyie. Mũũnda ũla nzyaĩwe, vala nakĩte, nĩvo nasyaĩwe, na ndyaanewa valũa ya mũũnda ũsu, yanengiwe mũndũ ũngĩ na ndyaamwona. Na nĩvo nakĩte, famĩlĩ yakwa yĩ vau, syana syakwa syĩ vau, nĩeyete vau, nĩ na andũ onthe makwa me vau, na ndi vandũ vangĩ ndonya kwĩsilya ndonya kũthi. Mũsaũ Ben, Vilingi wa Maũvoo. Minista mũveanĩ wa ũtalii, kĩthĩo na nyamũ sya kĩtheka, Mwandu Penina Malonza, nĩwavingũa kyathĩ kya 95 kya masindano ma wini na maũndũ ma kĩthĩo ala maendee kauntinĩ ya Kitui, nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Multipurpose mũsyĩnĩ ũsu, vala mbee wa kaunti 20 kuma vaa nthĩ ya Kenya ivikĩte masindanonĩ asu. Penina aineena na andĩki ma maũvoo nĩwakathĩĩa vanene masindano asu, vala waweta nĩmakwĩmĩa ngwatanĩo vaa nthĩ ya Kenya, na ĩngĩ athana mũvea wake vamwe na ũla wa mathaũ nũkwĩthĩwa ũikwatana na kwaĩlya maũndũ na kũtwaa kĩthĩo na mbee vaa nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Minista mũveanĩ wa ũtalii, nyamũ sya kĩtheka na kĩthĩo, Mwandu Penina Malonza, na ũla watambũka vaa kauntinĩ ya Kitui kũvingũa kyathĩ kya masindano ma wini na maũndũ ma kĩthĩo na kĩla kyatwaĩwe nyũmbanĩ ya mbũmbano vaa mũsyĩnĩ wa Kitui Multipurpose, nĩwaweta kana vena vata wa ene nthĩ ũkwatĩlĩla maũndũ ma kĩthĩo vaa nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩvikĩtye kaunti 20 kwĩkonya na masindano aa ma wini, Penina nĩwaweta kana masindano aa nĩmakwatĩlĩle vanene maũndũ ma kũete Akenya vamwe na kũvetanga ivathũkany'o sya kĩmbaĩ. Ĩĩ nĩ festival ĩmwe yambĩĩe mwaka wa 1927, na nĩw'o kĩtumi ũkwĩw'a tũineenea edition ĩĩ kana mũthenya wa ũmũnthĩ tũ celebrate edition ya 95. Na ũmũnthĩ nĩnavingũa, twĩ na kaunti zaidi ya 20 ila syũkie kwonany'a utamaduni woo. O tondũ twĩsĩ kana culture, kana utamaduni witũ nĩw'o mwanzilisi wa nthĩ yitũ, ĩkĩla twĩtaa na Kĩsũngũ foundation, kana walany'o wa nthĩ yitũ, na ũla maendeeo ma nthĩ yitũ makamina kũmbwa makinĩte. Na wĩ o vo, Penina nĩwaweta kwĩthĩa kĩthĩo kĩlikĩte nginya mũvĩanĩ ũla wa mathaũ, na ũkwĩthĩa ĩkwatĩanĩa na minista mũvĩanĩ ũsu wa mathaũ, Ababu Namwamba, nĩ kenda kwĩkĩĩthya maũndũ ma kĩthĩo na ũtiĩwa nĩwaendee ũkwatĩĩwa na kũwa mũsitalĩnĩ wa mbee va nthĩ ya Kenya. Na nenda kũelesya kana maũndũ ma utamaduni me katika mũvĩa wakwa, na pia nũndũ utamaduni wendete zaidi ũkavikĩĩwa ona mpaka ilungu sya kwĩka sinema. Na nũndũ wa kĩtumi kĩĩ, tũkeethĩa tũishirikiana vamwe na Ministry ya Sports na Arts nũndũ wa kwĩthĩa culture ũndũ yeeleasw'a ta holistic, pena kĩvengele kya arts na filming kĩ katika sports. Na kwondũ tũkashirikiana na minister ũla ũũngamĩe vo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtaĩlya kyathĩ kĩĩ kana celebrations ino sya utamaduni na kĩthĩo kitũ vaa Kenya. Ĩngĩ, Penina nĩwaweta ngwatano katĩ wa mũvĩa wake wa ũtalii na ũla wa mathaũ vamwe na silikalĩ nene na ila sya kaunti ikatetheesya kwĩana kwa kĩthĩo vala wathingĩlĩla vena vata wa ene nthĩ kwĩkony'a na maũndũ ma tene ta ndawa sya mĩtĩ, malĩu, na mawonany'o ala me vaa nthĩ ya Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya maũndũ ma ũtalii na kĩthĩo. Na nĩ kenda tũikauma ndawanĩ sya ila sya kĩsũngũ, mowau maingĩ ta pressure na mowau ta diabetes kana ũwau wa sukali, twĩna endowment kana ĩla tĩkwĩta heritage ĩla Ngai watũnengie mĩtĩ yitũ na malĩu maitũ, na asu nĩmatonyete kũtumya vo. Ikunĩkĩla walany'o wa culture na kana kĩla kĩĩtwa heritage, ũtiĩwa witũ ta nthĩ. Nĩkwatya kĩpengele kyu nĩkyo nĩnengetwe, na ũtiĩwa witũ nĩ zaidi ya kĩthĩo kitũ. Na nĩw'o kĩtumi waw'a nasya ũtiĩwa witũ wendete zaidi ũkalika mpaka na syĩma sitũ ila tũnengetwe sya wonany'o nthĩ yitũ ũndũ yũmbĩtwe, landscapes, mpaka na nyamũ sitũ sya kĩthekanĩ, isu nĩ heritage, mpaka na kĩthĩo kitũ ĩndĩ kya culture kwĩsĩla mĩneenele yitũ, mwĩkĩle witũ, mĩĩle yitũ, na maũndũ maitũ ala tũ practice ta mũtwaano na celebration. Na kwondũ ũu nĩw'o kĩtumi ũkwona kĩpengele kĩĩ nthĩnĩ ya ministry yakwa nĩ kĩpengele kĩnyanzau mũno nthĩnĩ ya walany'o wa ministry yakwa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwamũkany'a mũsumbĩ wa Kenya, Doctor William Ruto, kwa kĩla ũkũweta ta ũkũtwaa maũndũ na kĩthũi. Kalonzo aineenea ndeto ii kauntinĩ ya Kajiado. Nominate. This other election, nominate. Sasa amekuwa senior, Mungu awabariki, na ndio ndaila mase. Asante. Asante sana, tumpigie spika makofi tena. Basi, ni nyumbani pa. Nawatakia kila la heri. Tunashukuru watu wa Nau. Tusimame zote ni mkaribisha. Kuna hali ya taharuki. Taharuki ni kwa sababu mnajua vile uchaguzi ulienda, na badala ya walioko hawa bwana bottom up speaker, mwambie ndugu yangu William Ruto, nchi ashike pamoja, asiwe kwamba anataka hata kurig elections ya 2027 kabla ya kufika huko. Naona hii kazi ya makamishna hii inaweza kuleta shida, lakini tufanye vile tufanya one time, IPPG. Watu wasiwe, wakati huu Wakenya wana shida ya njaa, si ni kweli? Mvua ndio hii, padris, mapasta wako hapa, ombeeni Mungu azidishie watu mvua. Bei ya chakula iko juu. Hawa bottom up speaker walisema wapatiwe one year watateremsha bei ya unga. Hii mambo inahitaji zote tukiwa pamoja, sio mtu mmoja, na sisi tuko tayari kama wana Wiper kushikanisha nchi. Hii ndio kazi yetu. Hatutaki nchi iende kando, lakini pia hatutavumilia watu waanze udikteta. Udikteta ni kitu kibaya. Nchi hii tumetoka mbali sana. Lazima kila mtu ajue anamhitaji kila mwenzake. Mungu awabariki, na ndio ndaila mas. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya kũmaĩlya mata vanini, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩngwĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei. has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyeanĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Maovisa ma volisi nĩmaĩkĩĩthisye kana akua atatũ nĩmatiiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ ĩtina wa mbasi ya Ruiru Girls ĩla yĩtwaĩte andũ ma Thau Methodist Church kuma Tigania West kyathĩnĩ kya arusi Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkwata mbanga. Akua angĩ nyanya nĩmaũmĩie mũno, vala angĩ 20 matiiwe na maũmĩsye o manini. Ala maũmĩiw'e nĩmasembiw'e sivitalĩnĩ wa Chuka County Referral Hospital kũkwata ũiiti. Wenye wameumia, wako na majeraha mabaya ni watu nane. Watu 28 wako na majeraha kidogo kidogo, na tumepoteza watu watatu, wamama wawili na mwanaume mmoja. Ningependa madereva wote wajihadhari, wajihadharishe, especially wakifika hapa, kama vile mnaona hii barabara ya hapa Embu Meru iko na kona kona mingi sana. Watu wapunguze mwendo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tĩsyokethya kwa ngewa ĩla tĩmĩnengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũmbunge wa kaunti ya Masakũ nĩwenda mbunge nene na ila sya kaunti ithũkũmĩthye mĩao ya kũtetea andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Ndateta kana aingĩ moo maendee na ũnyamaa ya mĩsyĩnĩ nĩ ũkosa mawĩa na syĩndũ sya vata ta tũsululu twĩ mwanya kana wheelchair, o na kũtw'ĩka ve mĩao yavĩtũkĩthiw'e mbeenĩ na yaema kũthũkũmĩthw'a ũndũ vaĩlĩte. Aineenea kavindanĩ kala wavika kyathĩnĩ kĩ mwanya vala wanengana isululu mbee wa 100 lĩu na mbesa sya viasala kwa andũ asu me mamutha me mwanya, kĩla kyatwaiwe kanisanĩ mũnene wa Saint Joseph Mũlolongo, Ũkamba wa Mavoko. Na mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela nũvikie kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya maũvoo. Kũũ nthĩ ya Kenya ndĩkwatĩanĩa vamwe na nthĩ ila ingĩ kũtanĩa na kũlilikana matambya ala makũnĩtwe kĩthitonĩ kya kwaĩlya mĩkalĩle ya andũ asu me mamutha me mwanya. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwakũlya silikalĩ ĩthũkũmĩthye mĩao ĩla ĩminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ, ũndũ ũmwe na ila sya kaunti, nĩ kenda kwaĩlya mĩkalĩle ya andũ asu ala mekalaa na mamutha me mwanya mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya. Mawĩa na nthĩnĩ ya positions ila syĩkw'o nĩmendaĩw'a me included, nũndũ wasya woo nomo matonya umĩlya, kana issues syoo nomo matonya ũsyumĩlya nesa than any other person. Na tũsisye, nũndũ kwĩ mĩao yavĩtũkĩthiw'e around 2017, na implementation kana kũ actualizewa kwa mĩao ĩno kũyaesa ĩthĩwa, nao nĩ kwa kũ make sure nĩmasũvĩwa in every way of the step. Ĩngĩ ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwenda maovisi ma silikalĩ makwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kenda kũmaĩlĩlya ndambũka andũ aa ala mekalaa na mamutha me mwanya, ndaumbũla kana amwe moo nĩmathĩnĩkaa mũno mavindanĩ ala meũtambũka maovisinĩ aa. Issue ĩla ĩngĩ ya mawĩa na mĩkalĩle yoo nthĩnĩ ya kũtembea nthĩnĩ wa maovisi, wĩthĩe kwakwa tũmindo tũseo, tũ staircase tũseo, mateũtũmĩa stairs, nũndũ ve nyũmba mbingĩ ite na lift, na ũkethĩa maikũ access services nesa, ketha nyũmba isu ti friendly to PWDs. Na no mbaka mwĩao ũsu nũndũ wĩvo, ũsiw'e na ũactualizewe, na ala involved wĩthĩe nĩmeeka ata, nĩma actualize. Kwĩ ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ũtanu kwa andũ asu maitetheka na tũsululu twĩ mwanya kana wheelchair na malĩu, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ndathana nũkũendeea na ũtwaĩĩsya mawalany'o ta aya nthĩnĩ wa sub-county syonthe syĩ kenda vaa kauntinĩ ya Masakũ. Eka nasye ũmũnthĩ ũũ nĩtweetha twanengane tũsululu na scratches sya ũtembea. Twĩ na around 50 isululu ila syanenganwe vaa ũmũnthĩ ũũ na scratches around 50. Na syonthe nĩtĩ dividĩte sya syana nini na sya andũ aima, nĩ kenda wĩthĩe nĩta reach kada syonthe, mũika w'onthe, ala akũũ, mũika na syana sitũ. Na nĩtĩkũendeea. Vaa ti vo va mwĩso, nĩmwĩsĩ nesa nĩthĩte na program ĩno. Mwai wa nyanya nĩtĩtakũnie ngalĩ sya Mwala, na ĩndĩ nĩtĩendeea na ũnyaĩĩka wards ila ingĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Saint Joseph Mũlolongo, ũla wĩ Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa, amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga masukulu, asyai sub-kauntinĩ ya Mvita, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmendekaa mavikĩĩe kũlũnga mĩtuo ya syana syoo, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩanĩa na mũvĩa wa ũsesei kũkitana na ndawa sya kũmila na tavia itekweleeka. Ũũ waneenwa nĩ mũnini wa kaunti kamishona wa sub-kaunti ya Mvita, Ronald Muiwawi, na ũla waweta kana no nginya ene nthĩ makakwatĩanĩa kũkitana na syĩko itaĩlĩte, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa volisi, komanda kauntinĩ ya Mombasa, William Ngombo. Na ĩndĩ Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Eneenea ngalĩko sya Chuda, mũnini wa county commissioner sub-county ya Mvita, Ronald Mwiwawi, nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kwatĩanĩa na mũvĩa wa ũsesei vaa kauntinĩ ya Mombasa kwĩkĩĩthya kana nĩmokitana na ndawa sya kũmila na ũkĩ mũvatane, na ũla ũkũweta kana nĩw'o wothotheete vanene mĩtuo ĩtaĩlĩte na ene nthĩ kũng'ewa na kũũmĩw'a nĩ ing'endilĩ. Sisi kama ofisi na katika Mombasa sub-county hii, tuko tayari kushirikiana na wananchi wote kupigana vita dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya, pombe haramu, na ni tushikane mikono mahali popote pale ambapo kuna pombe haramu, mahali popote pale ambapo tunajua uvutaji wa bangi upo, tusaidiane tuweze kutoa maovu haya katika jamii. Bangi ziko katika mashule yetu, bangi ziko katika vijiji vyetu, vijana wanavuta wazi, na usiku ama jioni mama ameenda kununua bidhaa sokoni, anaogopa kutoka nje kwa sababu anaogopa kudhulumiwa. O na ũu wĩ o vo, kavindanĩ kaa syana syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvinga masukulu kwa kĩlungu kĩasa, asyai nĩmakũlw'a methĩwe me metho na kũlũnga mĩtuo ya syana syoo. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa police commander vaa kauntinĩ ya Mombasa, William Ngombo. Kwa hiyo wakati tunaenda, watu ama watoto wako manyumbani, na wengine wamefunga, wengine wanaendelea na mitihani, but majority si wako nyumbani. Hebu tuwaangalie wazazi, wazazi, tuangalie hii watoto, kwa sababu katika statistics zetu tunaona ya kwamba wakati shule zimefungwa, especially hii December hii, uhalifu wa kila aina, and especially gender-based violence, ma defilement, ma rape, ma teenage pregnancies, kila kitu huwa inapanda saa hii. Na ni kwa sababu gani? Wazazi wengine hawaangalii watoto wao. Nĩ kana kũkitana na ene nthĩ kũnyamaaswa kwa nzĩa kĩvathũkany'o, o vamwe na syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kũoleka, ene nthĩ nĩmendeka mavikĩe kũlivoti syĩko sya mũthemba ũũ isesenĩ sya volisi vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ onthe me ũsũvĩonĩ. Ni sisi wenyewe tujitoe, tuweke ripoti katika vituo vyetu vya polisi, kujeni katika maofisi yetu, tushirikiane, tutoe udhalimu, tutoe uovu na tutoe dhuluma katika vijiji vyetu, ili kila Mkenya, kila mwananchi apate kuishi kwa amani katika sehemu ile yote ile ambayo anaishi. Ninawahimiza wamama, wababa, watoto, endapo kuna kisa yoyote ambayo inafanyika, ambayo imefanyika, jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha unapiga ripoti pale kwa polisi, kwa sababu sheria yote inaanzia kwa reporting. Unapewa OB. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngewa ĩsu ya Angelina Musee nĩkũtũnenga ĩvuso yĩngĩ ya ũmĩlya mata mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ ndyĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Moi Makwĩlũkya nĩ mwanafunzi wakwa. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrũngũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ Mũmbe wa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekywa ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya. Amanyĩw'a na ala manaĩ kĩlasinĩ kya nyanya na ala manalikile silanga twĩ matukũ 25 mwai mũvĩtu, vatiele mĩthenya ĩtatũ mavikie na kwĩkalĩla mĩtiani yoo kana mũtiani woo wa kĩlasi kya nyanya. Mĩĩ yoo nĩyaumaw'a twĩ ũmũnthĩ, kyathĩ kĩla kyeethĩwa na kyeva kingĩ mũno kuma kwa anyanyae maiweta kĩkw'ũ kĩu ta kĩna ũkũno mũnene kwa asyai o vamwe na atũi. Ũla mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya nyanya ũnasũvũkie silanganĩ na kũtiwa nĩ thayũ, e na mũnyanyae kũya silanganĩ wa Theta. Yu nĩwathyũmũw'a na mũuo, asyai na anyanyae na ala manasomaa ĩmwe me na kyeva kingĩ, mayĩelesya kana kĩkw'ũ kyake nĩkĩmakũnie vanene. Alikuwa kijana wangu wa pili na alikuwa mtoto mwenye furaha, kicheko yake. Nilikuwa nampenda sana na alikuwa hata yeye ananiita Mama Peter. Chenye tu naweza sema ni kusema sio rahisi. My Peter, Peter my guy, may you rest in peace. Maisha yao yangekuwa yakiendelea, na labda hao ndio wangekuwa viongozi wetu kesho, na tumewapoteza vijana ambao walikuwa wakakamavu, ambao walikuwa na vision. Umesikia Russell alikuwa anataka kuwa engineer. Kwa hivyo tumepoteza engineer. Russell Mihingo, ũla ũnaĩ na ũkũũ wa myaka 14, anakomanie na kĩkw'ũ kyake kwĩ mwai mũthelu wa 11, matukũ nĩ 25. Vatiele matukũ atatũ, mũtiani mũnene wa KCPE wambĩlĩĩlw'e vaa Kenya, ĩla we na mũmanyĩw'a ũngĩ manathelekeleilye nthĩnĩ wa silanga ũmwe wa Theta. Peter ameenda. Huyo ndiye alikuwa baba yangu na kijana yangu. Saa hizi mabaki bila baba yangu, naomba Mungu amweke mahali pema peponi. Tunashangaa mbona hakuna policy ambayo ina guide hizi vitu zinaitwa relaxation, hizi excursions kabla mtihani, wakati tunajua watoto wanafaa kuwa safe. When you take your kids for a trip ambayo ina involve traveling, ina involve different. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko kya kũmumaasya Mihingo kũya mũsyĩ kwoo Ithanga kaũndĩnĩ ya Murang'a, na ũla ũnaĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya nyanya sukulunĩ wa Kamju Academy, ũla wĩ Kithuguri, kaũndĩnĩ ya Kiambu. Asyai make na atũi nĩmaelesya kana mũvikĩa ũmũnthĩ mainaelewa kana mũmanyĩw'a ũũ na mwana woo nũmatiie. Hiyo kifo kimeniuma sana. Juu nilikuwa namtegemea kwa mambo mingi. Alikuwa kwa furaha kwa nyumba na yeye. Tulikuwa tunacheka na yeye kila saa. Anafanya vitu zingine funny sana kwa nyumba, lakini Mungu, kifo imeniondolea furaha kwa nyumba yangu. Huyo ndio alikuwa baba yangu na ndio kijana yangu ule, nilikuwa napenda kwa vijana wangu wote. Hapo kumebaki shimo, lakini Mungu ndiye anajua mambo yote. Wito wako kwa serikali? Wito kwa serikali, nataka haki ya mtoto wangu ijulikane. Juu kila kitu inaongelewa, waliongea vitu hatukufurahia, lakini ukweli iko na wanajua. Shule ifanye kitu ya maana, itolee ukweli, si hatuna mbaya na ukweli. Mtoto ameshakufa na hawezi rudishiwa uhai, lakini shule itupee ukweli wa mambo, tutaridhika na roho zetu na tukubali maneno anatuambia. Maineena atũi na anyanyae nĩmaelesya kana ĩĩ nĩ ndoto nene yamina kũtilwa, mayĩelesya kana Mihingo anaĩ na ndoto ya kũtw'ĩka mũkũni mũnene wa mũvila kana footballer, maiweta we anatĩĩa nyaĩ sya Messi na Cristiano Ronaldo. Tumelose mtoto alikuwa na future bright. Mihingo ni pigo kwa community as whole, juu ni mtu angekaribia mtu wowote alikuwa anamwacha na furaha. Ni mtu alikuwa mtiifu, alikuwa anapenda kusikiza, na ungemtuma angekataa. Mostly alikuwa amependa sports, na sports ina keep vijana wengi away from nini, hizo activities mbaya. So, alikuwa mpenda ball, swimming, na vitu mob, michezo tu kijumla. Messi na Ronaldo. Yes, those were his mentors, football mentors. Haraka kidogo. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Ya majirani ni Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya ekali ma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ kwĩkala na ngwatanĩo kwa vamwe na kũmũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa agenda yake ya maendeeo vaa Kenya. Gachagua ayasya kĩĩma ta kĩna ũtanu kumanwa na Mũsumbĩ William Ruto kũmakonya ũtongoinĩ wake, aimũweta Ruto ta mũndũ ũkwĩanĩsya ndeto syake nũndũ wa kũmanenga myanya mingĩ ya ũtongoi kĩĩmanĩ. The appointing authority for all appointments in our government is President William Ruto. We don't have a co-presidency. I just assist him. And all the appointments are his prerogative. For your knowledge, Nation newspaper. Ndĩmere kandi ka mbere. Eh? When other people came to join President William Ruto, they signed MOUs with him on what to expect. The people from the mountain, we did not sign any MOU with President William Ruto because we trusted him and he trusted us. Because we are people of honor and the president is a man of integrity. We never signed anything with him. When he came to appoint the cabinet ministers, I must tell the people of Kenya, he gave us even more than we had expected. And we are very grateful. When it came to the PSs, he gave us even more than we expected. Hakuna shida itakuweko kwa hii serikali ya William Ruto, kwa sababu William Ruto na mimi kwanza ni Wakristo, mabibi zetu ni mapasta. Sasa sisi ni watu ya Mungu. We pray to God every day to give us guidance. And I want to tell you people, my relationship with the president is beyond the presidency, is beyond governance, is beyond leadership. Ours is a friendship of 25 years. We are family people. President William Ruto is my brother. We enjoy such a good relationship that issues of governance and leadership can never even come our way. Nataka kuambia wale wajuaji ambaye wanaongea kule Nairobi mambo ya Hustlers Fund, mtoke Nairobi, mtoke kwa TV na kwa redio, mteremuke hapa Gakoigo, muulize maoni ya raia. Nimeona hii watu ya Azimio, seneta ya Azimio huko Nairobi, akiambia watu ya Azimio ati wakope hiyo pesa na wasilipe, ati wakule. Sasa, si hiyo ni ujinga? Sasa, hata Mungu anapenda Kenya. Kama kwa bahati mbaya hii watu ya Azimio wangechukua serikali, si tungezama? If you find a leader anasimama na ni kiongozi amechaguliwa, kuambia ati wananchi ati ukikopa pesa usilipe, huyo ni kiongozi kweli? Na twĩlika kĩwanzanĩ, nthĩ ya Kenya kwa ĩvinda ya mbee nĩ kũthaũkĩwa mathaũ ma International Freestyle Football Association mwakanĩ twendete mweinĩ wa Disemba. Mathaũ ma freestyle football nĩ ũsanii wa ĩthaũ kwa vamwe, ĩthaũ yĩla ĩnengae mũthaũki mwanya wa kũthaũka mũvĩla na mamutha onthe ma mwĩĩ wake, kũnenga ĩvuso ya kũtanĩthya andũ vamwe na kwĩnenga ũima mũseo wa mwĩĩ. Atongoi ma World Freestyle Football Association, ĩtina wa kũthũima kĩwanza kya Mama Ngina Waterfront, nĩmavikĩie na kũthokya ĩseso yĩu yĩvikĩĩa na kũtwaĩw'a. Championships definitely to Kenya in 2023. Thanks to our amazing partners at Homeboys Entertainment, who have provided us with an amazing opportunity to partner up and, yeah, explore the beauty of this country and bring our sport properly to Kenya. There's a few reasons why we picked Kenya. First and foremost, this is a part of the world that we haven't had the time to spend really developing yet. We're a young sport. We only created the federation in 2011, so it's 11 years old. It's a long, long way to go. But yeah, in the continent of Africa as a whole, we're so excited by the energy and the skills of the community, but there's not been enough events. Simple as that. So we wanted to do that for our own development of the sport reason. Then combined with, again, the stakeholders here at government level, and with Homeboys Entertainment and the agency side and production, it was the best tender that we received. We had 36 different cities around the world bidding for the rights to host this. And yeah, and Kenya came through as the number one choice, resoundingly. So we're really excited to finally be here. Yeah, in general, the main competition of freestyle football is battle, where everyone has 3 times 30 seconds in the battle. So if you imagine, it's like dance battle. You have an opponent and you have to overplay him in a difficulty, originality, in different judging criteria. And at the end of the battle, in the 3-minute battle, the judges decide whoever goes through to the next round. Ili freestyle nogometá. I to vrlo dobra čini.